Today, Shivaratri, the matter and consciousness unite. The subtle world and the gross world, they come together. And that is the celebration. When we violate the laws of nature, that is when disturbance, anger comes up. Disturbance happens in nature. All these floods, fires, forest fire, and the calamities are nothing but the anger of the nature, nature's fury. And nature's fury can only be calmed by the transcendental divine consciousness, that is Shiva. Shiva alone can calm down the fury of the nature. So the three types of disturbances are counted. One, the disturbance in the soul, in the mind, and in the nature. So Shivaratri is the night when we pray for us to be free from all types of misery, mental, physical, emotional, social, and natural calamities, and bestow peace and wisdom to everyone. The secrets in nature are hidden. The secrets of nature are hidden. See, now we know Wi-Fi, but the secret of Wi-Fi was there from long time, but it was hidden. And it is the blessing of the divine that science is developing. And that is what the Vedas say. Through your intervention, through your own blessing, the Lord, the divine, that science gets manifested. Secrets of nature reveal yourself. Mantranam, the mantra means the secrets in the nature. Vanijyanam, Kakshana. Kaksha also means the unfathomable universe, which no mind, nobody can reach. The secrets of that universe, only you can reveal to us. So with this prayer, we pray with our heart and soul for peace in the world, peace in society, happiness in individual and family, and progress of knowledge, progress of society, progress, prosperity. So these yajnas are done using the 5 elements from thousands of years. And Shivaratri is the day that we perform these yajnas from night till morning. Actually, it's morning till morning. The morning also they did the pujas, and then I'll continue till early hour morning. So divine accepts you however you are. If you feel you are like a thorn, you are still accepted. If you are a leaf, you are accepted. If you are a fruit or a flower, however you are, whatever stage of evolution you are, the one divinity, the one consciousness accepts you, and that is truth and that is beauty. The Shiva is, the synonymous of Shiva is beauty and truth, and the three is inseparable. Benevolence, truth and beauty. And so tonight is the celebration of nature rejoicing the presence of benevolence, truth and beauty. So we'll do a short meditation, and then we'll have puja, and then more
celebration, more singing and all that. Huh? Okay. So, shall we start on some meditation? So nice, huh? अच्छा लग रहा है ना सबको? Isn't it so nice? All of us collectively, how many thousands and thousands of us here, and many more who are joining us in the webcast. We all meditate. We create such a field, such an electrifying field, which would eliminate all negativity and uplift human spirit. Right? Let's keep our eyes open. Don't close it yet. Keep your spine erect and body relaxed. A smile on your face. Now place your sight at 30 degrees right in front of you. If you are looking straight, it is 90 degrees, but keep your gaze at 30 degrees. Take a deep breath in and breathe out. ಒಂದು ದೀರ್ಘವಾದ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ, ನಿಧಾನವಾಗಿ ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಡಿ. एक गहरी सांस लीजिए और धीरे से सांस छोड़िए. Offer your entire past and your future to the will of the divine. ನಮ್ಮ ಭೂತಕಾಲವನ್ನು ಭವಿಷ್ಯವನ್ನು परमात्मनिಗೆ ಸಮರ್ಪಣೆ ಮಾಡಿಬಿಡೋಣ. हमारे भूतकाल और हमारे भविष्य दोनों को ईश्वर के चरणों में समर्पण कर देते हैं. इस वक्त निश्चिंत होकर के एक गहरी सांस लें. This moment, take a deep breath in, letting go of the past and future, and breathe out. ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ತಪ್ಪುಗಳನ್ನು ಪರಮಾತ್ಮ ಮನ್ನಿಸಿ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾನೆ, ಇದನ್ನು ನಿಶ್ಚಿತವಾಗಿ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. The divine have forgiven all our past mistakes, and let's know this for sure. हमारे सभी पापों को ईश्वर ने, हमारे सभी भूलों को ईश्वर ने क्षमा कर दिए हैं, माफ कर दिए हैं. इसको अच्छे से जानकर बैठे हम. इस वक्त हम निर्दोष हैं, निर्मल हैं. हमारे सभी पापों को ईश्वर ने क्षमा कर दिया, भूलों को ईश्वर ने क्षमा कर दिया. This moment you are innocent and pure. Let go of everything else. Keep your eyes open, but your gaze at 30 degrees, or you're gazing the floor. ಕಣ್ಣುಗಳು ತೆರೆದಿರಲಿ, ಅದರ ದೃಷ್ಟಿಯು ನೆಲದ ಮೇಲಿರಲಿ.
ಈ ಪೃಥ್ವಿಯ ಹಾಗೂ ಶರೀರದ ಕಣ ಕಣದಲ್ಲಿ ಶಿವ ತುಂಬಿದ್ದಾನೆ, ಜಾಗೃತವಾಗಿದ್ದಾನೆ. सर्वम शिवमयम जगत. हमारे शरीर के कण कण में, इस पृथ्वी के कण कण में शिव तत्व विराजमान है. शिव तत्व विराजमान है. The transcendental consciousness is present in every particle of this earth and our own body. Let's now close our eyes. ಈಗ ಕಣ್ಣುಗಳನ್ನು ಮುಚ್ಚಿಕೊಳ್ಳೋಣ. आंखें बंद कर लीजिए. ನಮ್ಮ ಸುತ್ತಲೂ, ನಮ್ಮ ಹೊರಗೂ ಒಳಗೂ ಗಾಳಿ ಇದೆ, ವಾಯು ತತ್ವವಿದೆ. ಅದನ್ನು ಅನುಭವಿಸೋಣ. ಈ ವಾಯು ತತ್ವವು ಶಿವತತ್ವವೇ ಆಗಿದೆ. ಶಿವನು ವಾಯುವಿನ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಒಳಗೂ ಹೊರಗೂ ನಮ್ಮನ್ನು ಆಲಿಂಗಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾನೆ. शिव जी पृथ्वी के रूप में, जल के रूप में, अग्नि और वायु के रूप में हमारे भीतर बाहर मौजूद हैं. हमारे भीतर बाहर वो उपस्थित हैं. हमारे भीतर बाहर वायु तत्व है. उस वायु तत्व में शिव तत्व निहित है. Become aware of the air all around you, inside of you, and the vast space in which we are. Divine is in the form of the space as air all around us and inside of us. ಕಣ್ಣುಗಳು ಮುಚ್ಚಿರಲಿ, ಶರೀರವು ಸಡಿಲವಿರಲಿ, ಸ್ತಬ್ಧವಾಗಿರಲಿ. ಆಡುವುದು ಬೇಡ, ಅಲುಗಾಡುವುದು ಬೇಡ. कुछ क्षण के लिए मूर्तिवत बैठिए. हिलिए नहीं, डुलिए नहीं. कण कण में शिव को महसूस करते हुए विश्राम करते हैं. Be still just for a few minutes, honoring the presence of consciousness in and around you. You are in Shiva. आप शिव के भीतर हो. ನಾವು ಶಿವನೊಳಗೆ ಕುಳಿತಿದ್ದೇವೆ, ಆಸೀನರಾಗಿದ್ದೇವೆ. ಓಂ ನಮಃ ಶಿವಾಯ. ಓಂ ನಮಃ ಶಿವಾಯ. ಓಂ ನಮಃ ಶಿವಾಯ.
Namah Shivaya. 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 Om Shanti Shanti Shanti. धीरे धीरे शरीर और परिसर के प्रति सजग होते होते एक और गहरी सांस लीजिए. Slowly and gradually become aware of your body and surrounding. Take another deep breath in. ನಿಧಾನವಾಗಿ ಶರೀರ ಹಾಗೂ ಪರಿಸರವನ್ನು ನೆನೆಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ದೀರ್ಘವಾದ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ. ನಿಧಾನವಾಗಿ ಉಸಿರು ಬಿಡಿ. धीरे धीरे आंखें खोल सकते. Slowly and gradually you may open your eyes.